Assalamu alaikum, Lansana Konte Forum, n si a fo noo wo ɲaama doroŋ, bayiri a bee mu kuu kiliŋo le ti. Bari n si naa muruŋ, n ko Dramé Kanja, Dramé Kanja Santanfara, i la forumoo, aniŋ n na forumoo, meŋ keta Sankalaŋ Marondi Truth. Bari nte be besiriŋ Lansana Konte la forumoo le kono. N na diyaamoo ka ke, ite ye n tembu tembu naŋ, ye n samba naŋ, n kafu teema, tooɲaa niŋ horomoo kaŋ, aniŋ buuɲaa kaŋ, ŋa ɲoo moyi fo n bee keta kiliŋ ti. N naata muruŋ naŋ koteke puru ka kacaa domandiŋ. Bari n be muru la kooma le. Ŋa bula historyo kono. Gambia president foloo bulata historyo meŋ kono. N te a fili noo la jee, meŋ keta Sir Dawda Kairaba Jawara ti. Fo ŋa a maa bankoo foloota daameŋ, aniŋ bii a be temboo meŋ to. Fo ŋa ɲoo kalamutandi a la, aniŋ mennu ye a kalamuta, wolu ye a loŋ ne meŋ be jee. Biriŋ Sekou managerlu, fo ka taa fo Sekou presidentolu, fo ka taa fo Sekou committeelu. Tumoo doo be jee niŋ i diyaamuta, wolu ka a loŋ i ka meŋ fo. Aduŋ tumoo doo be jee niŋ i ye meŋ fo, niŋ a tara i maŋ ɲina, niŋ i ye a fo, i be a loŋ na i te ɲiŋ ne fo. Aduŋ i be a loŋ na ko ɲiŋ ne fanaŋ be nuŋ keeriŋ. Gambiyankoolu, Sir Dawda Kairaba Jawara, n maŋ ɲaŋ na n ka sii n ka diyaamu n buka a too fo. N maŋ ɲaŋ na n ka sii fo i ye taa karoo sii, n maŋ Sir Dawda Kairaba Jawara n maŋ a too fo. A maŋ ɲaŋ na ka ke. Gambiyankoo be interestoo doroŋ ne nooma, Gambiyankoo maŋ kunuŋ loŋ, Gambiyankoo be bii meŋ kono a ka wo dammaa le loŋ. Niŋ bii tambita a ɲinata le de. Kuu wo kuu tambita doroŋ Gambiyankoo ɲinata wo la le. Feŋ maŋ wo saabu fo hadumoo. Niŋ i ye i miira baake, i siita i ye Gambia jiibee nuŋ, biriŋ ŋa independence soto n be temboo meŋ to. Gambia Cooperative Union. Niŋ i ye a je bataa maŋ tara senelaalu kaŋ, Ala niŋ Gambia Cooperative Union. Wo Gambia Cooperative Union, Jawara wo le ye a loo. Waatoo commerçantolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ka teesaŋo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ keta fataa beti ɲolu ti, i ka a fo doolu ye boss ɲolu, ka taa doo bi jee i ka a fo fanaŋ ye jallo ɲolu, doolu be kiyaŋ jeñeeri, waatoo jeñeeri faŋo seko fula le be jee. Niŋ i bota jee koteke i taata Grove seko bi jee, i taata Japine seko bi jee. Waatoo seko ɲiŋ commerçantolu bee ka tara baadaalu le la, i ka fiiroo ke wolu le to, i ka tee saŋ wolu le to. Maa loŋ fo ali ka n kalamuta le baŋ. Sankuya ɲolu to, sekolu be wo to, ka taa Kuleɲe ɲolu to, sekolu tarata wolu bee le to. Waatoo katiyo bondi, i ka drive up to the baadaalu, i ka loo, i ka a saŋ wolu, sekolu be wolu to. Muŋ ne ye wo saabu? Ŋaakoo meŋ ka naa teelu kamma, i ka transitoo ke wolu to, ka bo sekolu to, ka dundi ŋaakoolu kono ka i samba naŋ Saaroo. Gambia foloota wo le ɲaama nuŋ. Bari Gambiyankoolu, n be a yitandi la ali la meŋ na, n be meŋ yitandi la ali la, Gambia nana diyaata le, biriŋ n na independence sotota. Wo keta jumaa le jamoo la? Wo le keta Sir Dawda Kairaba Jawara, GMRG, GCMG, National Order. A jamaanoo a tunkanta baake, a laa kuuta. A jamaanoo tunkanta ko dabandiŋo be ɲaameŋ, niŋ i ko dabandiŋo doolu te wo loŋ na bii. Wo le n na cosaanoolu te bula noo la fo ŋa muru kaŋ. Jawara ye dabandiŋo niŋ teeraŋo walla konkoliyaa, a wolu le ke taamanseeroo ti Gambia diŋolu ye puru agriculture. Puru ntolu la agriculture be develop la ɲaadii, Jawara niŋ ɲiŋ ne laata, Ɲiŋ ne mu Jawara la simbuloo ti bankoo kaŋ, biriŋ a siita bankoo kaŋ. N be ali ɲininkaa la fo wolu be keeriŋ ne bii baŋ? Biriŋ wolu bota, senoo bota, senoo faata. Jawara le ye wo ke n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Jawara le ye wo ke Gambia diŋolu ye. Woto Gambia, ali saamu kooma, ŋa muru, ŋa kooma jiibee. N na alifaa foloolu niŋ ɲinata i la, bankoo lafita a ye ke ɲaama, a te ke noo la ɲaama. Doolu be mansayaa la bii. Jawara time waatoo bee be school le. Yahya Jammeh be nuŋ karaŋo la nuŋ school, Jawara be mansayaa la waatoo meŋ na. Aduŋ ŋa a jiki Adama Barrow fanaŋ wo time a fanaŋ be school le. Kaatu ŋa a kalamuta ko ate niŋ Yahya Jammeh i teemoo maŋ jamfa ɲoo la keebaayaa la siloo la. Bari hani a keta domandiŋ ti, ate le siyaata Yahya Jammeh ti a la fooroo to. Biriŋ waatoo be a be a congratulate a la kaɲewo la. Ŋa a kalamuta le. Ɲiŋ ne ye a tinna i ka a fo n ye Professor Sanyang. Niŋ i ye a moyi i ko n ye Professor Sanyang, ŋa meŋ loŋ ŋa wo loŋ ne. N kuŋo diyaata de. N kuŋo diyaata de. N kuŋo diyaata baake. Aduŋ n ka n hakiloo tu baake. Nte la audio n buka nendiri ke jee. N te bula la moo la. Bari meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ n ka wo fo le. N faamata ɲiŋ audio jaŋo bondi la. Bari moo wo moo keta lamoyilaa ti, i bee be a lamoyi la le, i ye a loŋ ɲiŋ ne be taamariŋ bankoo kaŋ nuŋ. Ɲiŋ ne mu Senegal la dahaa ti nuŋ. Bari bii, a bee foota wo dahaa la. Bee bulata ŋayiboo kono. N be ali tentu la baake, n be ali jayi la. I ka a fo Professor Sanyang, wo le loota ka history dii ali la, meŋ tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, Jawara la maraloo kono. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Ala baraka. Niŋ meŋ lafita kuu loŋ na, i be naa waliŋ na le, ŋa a bee saatee meŋ be keeriŋ. N te mistake la. Even one miskal jarat la. N be a bee fo la ali ye, a ye koyi ali la law. Kaatu ŋa a loŋ ne. Ŋa meŋ loŋ ŋa wo loŋ ne. N maŋ meŋ loŋ n maŋ wo fo de. Bari ŋa meŋ loŋ ŋa wo loŋ ne. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Ala baraka baake Gambiyanoo bee, n be ali tentu la. Ala baraka Senegal bee, n be ali tentu la. Fuwaaroolu bee, n be ali tentu la. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. Alamaa Ala bula bataa kono. Woto n si duwaa noo bankoo kaŋ. Bari n duwaa te buka boyi. Alamaa n niŋ ali so la kayiroo la, Alamaa n niŋ ali bula bataa kono. N si duwaa wo la. Mansakundaa meŋ si naa ali maakoyi, Alamaa Ala ye wo samba ali ye naŋ. Mansakundaa meŋ ɲiŋ na ali tulu faasaa la, Alamaa Ala ye wo samba ali ye naŋ. Allahu taala mansoo barakoo. Mansakundaa meŋ ali laata fo ali ye a muta ali buloo la, i ye ali buloo paki, i ye a buusi ali la. Wo mansakundaa, Alamaa Ala ye a murundi ali kunna naŋ, ali faasaa. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko ali taata fo ali ye a muta ali buloo la tap. I naata koteke, i naata i ye a buloo lipa, i ye a pakusa a kono, i ye a buusi a bulu semboo kaŋ. Wo mansakundaa, Alamaa Ala ye wo murundi naŋ. Alamaa Ala ye ali sawoo ke a ye a murundi naŋ, a ye naa faasaaroo kontinendi ali ye. Aduŋ Ala be a ke la le. Ala le mansoo ti, a be a noo la, aduŋ a be a ke noo la, aduŋ a be a ke la fanaŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ala baraka. Gambia bee, ala baraka. Forumoo bee, n be a fo la baraka. Sankara Marondi Tur, Dramé Kanji Santam Fara, a baraka. A baraka. Ka bo Sankandi fo ka taa duŋ Karantaba kaŋ. Jawara le ye a siloo dookuu, wo bere siloo. Hani i be maloo ke la kaŋ, i be a laa la Jawara siloo le kaŋ. Ate le bere siloo, ate le siloo bondi, ate le siloo walaŋ. Ka bo Brikama jaŋ, ka duŋ wo la, ka taa Peɲem ɲolu, Dasilame ɲolu. Jawara le ye a siloo bee dookuu. Daanaka country wide. Kombo ye nafaa soto a la dookuwo kono. A bee ye a soto. Taŋ bii mu talaŋ kiliŋ ne ti de. Haa. I bee ye a soto. Bankoo tonkoŋ naanoo bee ye a soto. N be audio. Bankoo tonkoŋ naanoo bee ye a soto bii. Kombo ye nafaa Jawara la mansayaa la. Bolonkono ye nafaa Jawara la mansayaa la. Kiyaŋ ye nafaa Jawara la mansayaa la. Ɲoomi ye nafaa Jawara la mansayaa la. Niŋ i loota koteke i ye a jiibee. Ka bo Buuɲaadu fo a ye naa finti Kuntayaa. Wo bere siloo bee Jawara le ye a ke, Jawara le ye a dookuu. I te sila wo sila loŋ Gambia kono, Jawara ye a dookuwo ke a bee le to, a ye siloo bee le dookoo sanji 30 kono. Woto Jawara la sanji 30 a maŋ tiɲaa de. A ye Gambia le wulindi. Gambia boyita le pirim, tubaaboolu ye n boyindi pirim, sanji 400 i be jaŋ. I ye n boyindi pirim bankoo to. Jawara naata a buloo duŋ kotaŋ tembu tembu. A ye wulindi fo n loota n siŋ fuloo la. Bii ali loota, ali ye wo le bee tiɲaa. Yaya Jammeh naata a ye politikoo ke, a ko Jawara mu tiɲaarilaa le ti. Yaya Jammeh la tiyoo a maŋ ɲiŋ ɲoŋ dookuu ke. Aduŋ ate la jamaanoo waatoo le kodoo siyaata. I ka a fo Jawara ye kodoo bee tiɲaa. Jawara ye muŋ ne tiɲaa? Ŋa ɲiŋ meŋ bee kiliŋ, ali audio lamoyi, meŋ be keriŋ, ali ye a bee lamoyi. Fo tooɲaa lem, fo faniyaa lem. Moolu la tuloo be n na. N be a saata kaŋ daamiŋ. Woto ali ŋa Jawara ŋa a tentu ŋa a dii, Alamaa Ala ye bankoo sumayaa a ma. Alamaa Ala ye jaŋ sooneyaa a ma. Jawara siyo ɲiŋ bankoo kaŋ, gaadina jelu ye wo le soto jaŋ? Gaadina fula. Doo be police bala, doo be, a ye siloo cross, training center be daamiŋ, doo be wo bala jee. Bunjaŋ jelu, kiliŋ a ye wo le soto Banjul saatewo kono. Jawara. Koridaa jelu a ye wo le soto? Ŋa a miira a la soto buloo koridaa ye meŋ soto, a maŋ tambi koridaa fula la. Jawara ye wo le ke. Jawara wuluuta saatewo to Barajali. A ye koridaa meŋ faŋo loo jee, Jili Mbye wo le ye a loo a ye, a ye boholoo siŋ a ye. Jili Mbye. A ye rest house le ke jee. Niŋ a taata a ka jii wo rest house le kono. Bari a faa suwo kono, Jawara maŋ hani buŋ kiliŋ loo jee. A ka saama le saŋ. Woto Gambia diŋolu, Jawara koolaa nte mansa soto noo la foloo fo looyaa Ousainou Darboe. Wo le be a mulunta ɲaa noo la. Wo le be wula noo la a la siloo kaŋ. Wo le be a faasaa noo la Jawara bota meŋ kaŋ, a ye a sundoo sewo kaŋ, a ye a dookuu. N ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, Gambia diŋolu, a bee ye looyaa Darboe tara, a be dookuwo la mansakundaa kono. A be looyaayaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Looyaa Darboe maŋ ke ɲiŋ bankoo, a maŋ ke a koomanka ti, bankoo alansari diŋo le mu. Wolu be a fo la a wuluuta Sierra Leone ne, a wuluuta fenke le, all is nonsense. It's a political affair. All is nonsense. A ye Alkuraanoo karaŋ miŋ, doo bonte. Ka bo Makati, ka bo Bansaŋ Badaa la, ka taa finti silabaa ɲiŋ kaŋ. Ka tambi Dooboo la, Tankoŋ Kundaa. N ka ɲina saatewolu too la faŋ, bari ŋa a bee karaŋ ne nuŋ. Wo fanaŋ taata fo a bula silabaa kaŋ, wo bori silabaa kaŋ, Jawara le ye a dookuu. Gambiyankoolu, ali lafita muŋ ne la? Bankoo taata futa temboo to, moo te a kalaŋ noo la. Politikoo be, a ye bankoo bee tiɲaa. Senegal be siiriŋ, ali maŋ i lamoyi noo, i ka beŋ fo ali ye, ali maŋ a korosi noo. Nte ŋa audio bondi jaŋ, moo 14 be ɲiŋ saatewo bankoo kaŋ bii, i te a bondi noo la. Because i te a kalamuta la, nte ka a study ne. Aduŋ ŋa practical ke le, m muta ŋa theory ke. Wala n buka mistake. Ɲiŋ bee n ka a fo n kuŋo le fee, n te siiriŋ kayiti kunna de. N be a fo kaŋ n kuŋo le fee, n kuŋo ye meŋ dunu noo, n ka wo le yitandi ali la. Moo te mansakundaa dookuwo fo la nte ye, ŋa a ke le. Aniŋ kayiroo kono. Fo n pensonta. M maŋ moo la feŋ tiɲaa. M baluuta n semboolu la. Ŋa n na dimbaalu balundi n semboolu la. N ka meŋ dookuu, n ka wo le dii n na dimbaalu la. Fo m be bii meŋ kono, m beta siiriŋ. Feŋ te m bulu, bari nte bula la mansakundaa nooma, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ pare pour ka bankoo danku. A maŋ pare pour ka banku diŋolu danku. Nte bula la i nooma. Hani niŋ m be faa la fuwaariyaa kono. Ŋa meŋ soto, Ala ye wo loŋ ne, wo kaaɲanta m ma de. Niŋ m maŋ feŋ soto fanaŋ, n si a loŋ ko Ala la laɲinoolu futata wo to. Wo maŋ ke nte la semboo ti. A maŋ ke n na ŋaniyoo ti. Ŋa Gambia le kanu. Aduŋ m be Gambia kanu na forever. Fo janniŋ i be n kaburu la duŋ ne. N te moo neŋ na naŋ. Bari ŋa meŋ loŋ, n si wo. N na ɲantoo le mu wo ti. N M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali abaraka baake. Luŋ doo m be muru la naŋ koteŋ ŋa naa history doolu fanaŋ dii ali la, meŋ ye a loŋ bee koyita lew, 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 diboo te kono. Ɲiŋ bankoo marata ɲaameŋ, ɲiŋ bankoo folota meŋ kono, biriŋ independence sotota, m be a bee fo la ali ye fo a ye seneyaa sek. Ali abaraka. So, ali ye a understand. Gambiyankoolu, mennu ye Gambia je kunuŋ, wolu le ka diyaamu ali ye. Mennu ye Gambia je noo kunuŋ, wolu le ka diyaamu ali ye. Niŋ i ye a je n ka diyaamu, n dunta politikoo kono, n ka diyaamu politikoo kono, n kumbootoo le ka dundi jee. Bankoo be nuŋ ɲaameŋ, ŋa wo le je. M be dookuwo la bankoo kaŋ ɲaameŋ, ŋa wo le je nuŋ. Harassment te keriŋ, ɲoo jawuyaa te keriŋ, Jawara te moo dipa la. Loo Jadu, a ka naa le. Moo bee ye a sawoo soto. Doolu be a fo la Jawara ye n kunjaa, a be a fo la i ye caaloo. Tooɲooroo fasoŋ bee le ka fo a ma. A be a la ɲiŋ dookuu ɲaalamaa bee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a fo Mandinkoo te ɲiŋ bankoo mara la koteke. Mandinkoo ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, kiliŋ te jee meŋ si a noo. A ye ali konoolu muta ali ye. Ali la items olu, a bee talaa. Sukuru bootoo maŋ 150 sii. Sukuru bootoo meŋ be wuli fula bii, a maŋ 150 sii. Jawara le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Jawara naata le, biriŋ tubaaboolu ye bankoo boyindi, Jawara naata a buloo duŋ bankoo koto, a wulindi. Jawara ye ɲiŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru ali si a kalamuta meŋ be keriŋ. Ali ka ɲiŋ politiki ɲoo saboo meŋ bee ke teŋ, aniŋ politiki nendiroo meŋ bee ke teŋ, ɲiŋ te keriŋ nuŋ nuŋ to, wo le ye bankoo damage. Wo le ye bankoo damage. Wo le ye bankoo nooroo bee baŋ, bankoo nooroo bee taata. Ɲoo haasidiyaa niŋ ɲoo konnantiyaa daŋ, a dunta bankoo kaŋ, a ka ɲoo saba palaasoo la, a dunta bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye Gambia diŋolu bataandi. Ɲiŋ duŋ be m bataandi la fanaŋ. Moo bee ka haru ko nte lafita ŋa palaasoo mara. I maŋ palaasi meŋ dookuu noo, niŋ i ye a dii i la, i bi taa noo ɲaadii? I ka naa wo le jaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko ite foota, ite mu noosoo le ti, i ye wo samba, i ka wo samba agriculture, i ka wo ke jee minister ti. Ali ɲininkaaroo ke baŋ. Ali ɲininkaaroo ke, palaasoo ka mara ɲaadii le? Atolu Gambia diŋolu be jaŋ, karannaalu be jaŋ, ali bee ye a loŋ. Ali ka buloo kosi a la. Meŋ ɲanta taa la lopitaanoo kono, i naata i ye agriculture sika, i ye a duŋ wo buloo kono. Fo a be taa tiyoo le penku la, walla a be taa ɲoo le penku la. Gambiyankoolu, ali miiroo ke ali faŋ na, ali ye ali faŋ understand. Ɲiŋ neeroo meeta ali kaŋ bankoo kaŋ. Mansa wo mansa naata ali neenee, meŋ diyaata i ye a ke. I ye sii waatoo meŋ diyaata i ye sii. Niŋ i ye i sumaŋ Jawara la, i be feeli la le. Kabiriŋ Banjulu jaŋ, fo a ye naki Jarra Soma la, Jawara ye a bee mana le. Kabiriŋ Jarra Soma, fo a ye naki Basse la, a ye a bee ke raŋ-raŋ kendoolu ti. Ali maŋ sila doo dookuu jaŋ meŋ si taa la jee. Wo sila dookuu to, Yaya Jammeh siloo meŋ bee dookuu, a ye a laa Jawara la bele siloo le kaŋ. Ɲiŋ wulli siloo meŋ fanaŋ ali ka a je teŋ, meŋ bota Lamenkoto Pasamance, ali ye meŋ ke teŋ, Jawara le ye a bee dookuu jaŋ. I ye a bee laa, i ye manoo laa Jawara la siloolu le kaŋ. Basse Fatoto, wo fanaŋ jaŋ de Jawara le ye a siloo dookuu. I ye manoo laa Jawara la bele siloolu le kaŋ. Ɲiŋ feeder road project meŋ ka je teŋ, wo meŋ bee jita jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, feeder road project meŋ bee naata ka siloo bondi, ka bere siloo bondi Manaba kaŋ, ka taa dundi, ka taa Kuleɲa ɲoolu to, Dankunku ɲoolu to, Jawara le ye a bee ke. Sankuya, Jawara le ye a ke. Kuinala Tendaba, Jawara le ye a ke. Sabah Sukoto ka taa Bambali, ka bo Bambali ka naa koteke, ka bo Sarakunda ka naa findi Jane Sanjali, a bee le ye a ke. Ka bo koteke Sabah Sukoto ka naa wo la, ka naa Kumbija ɲoolu la, ka naa Dibakunda ɲoolu la, ka duŋ na la Kunjata ɲoolu, ka naa taa findi Bambali kaŋ, Jawara le ye a siloo bee dookuu. Gambia bee wo loŋ. I ye naa bo jee koteke Sotuma Gambisara, Jawara ye a dookuu. Farafeɲe Baleŋo, Jawara le ye a dookuu. Ɲiŋ bee mu Jawara la dookuwo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ ntolu be muŋ ne fo noo la? Jawara, a ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye meŋ tiɲaa, ali a fo. Ali jututa a la. I ye a fayi. Gambia, ali korosiroo ke. Puru ali ye ali la bankoo daa be koleyaa la ali bulu baake. Ɲoo haasidiyaa doroŋ ne be continuer la. Ɲoo haasidiyaa doroŋ ne be continuer la. Nte meŋ ka ɲiŋ fo, moo te a fo la, ŋa dookuwo ke bee le to. Ɲiŋ feederoo to ŋa a ke wo le to, ŋa a ke coopérative fanaŋ. Ŋa dookuwo ke ɲinnu bee le to. N folota feederoo le, feeder project. Jawara muruta koteke, a ye FRG samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ boholoolu niŋ ɲiŋ koloŋolu mennu be sindata ɲiŋ siloolu kaŋ, jiyo maŋ manki bankoo tonkoŋ naanoo bee kono. Hani saateerindiŋ, i taata i be a ke la boholoo sii, i ye pompoo ke a la. Ali bee ye wo je le, Gambia bee ye wo je le, Jawara le ye wo ke. Ali be muŋ ne fo noo la Jawara ma? Wo le la bii n naata n siita, ŋa kiloo bula doroŋ kumoo tampata, ŋa finti bii, ŋa bo naŋ ŋa Jawara la kumoo, ŋa a la history fo Gambia diŋolu ye a kalamuta. Niŋ i naata jaata kendeyaa la siloo la, health center 10, Jawara ye wo le loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Kairaba Jawara, a la mee ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 30 kono, a ye bankoo dookuwo, tubaaboolu maŋ feŋ ne tu jaŋ, Jawara loota a ye bankoo wulindi, a londi a siŋ fuloo la. Gambiyankoolu, ali ka kaŋ ɲina meŋ tambita. Gambiyankoolu, ali ka kaŋ ɲina meŋ tambita. Waatoo si fataŋ fansoo faŋo to ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a be jee fanaŋ moo maŋ a kalamuta, aduŋ moo te haaɲi la a bondi la waatoo la. I coocoolaalu be siyaa la. Essau Health Center, Jawara le ye a loo. Kerewan Health Center, Jawara le ye a loo. Farafenni Health Center, Jawara le ye a loo. Kaur Health Center, Jawara le ye a loo. Jaane Kunda bala jee. Kuntaur Health Center, Jawara le ye a loo. Basse Health Center, Jawara le ye a loo. Yoro Bawol, Jawara le ye a loo. Kudaŋ Health Center, Jawara le ye a loo. Mansakonko Health Center, Jawara le ye a loo. Kiyan Duma, i la Health Center, Karantaba, Jawara le ye a loo. Brikama Health Center, Jawara le ye a loo. Gunjur Health Center, Jawara le ye a loo. Gambiyankoolu, ali lafita muŋ ne la? Ali la bankoo fota maralilaalu la, ali la bankoo fota dookuulaalu la, ali be siiriŋ. Ali be ɲoo haasidiyaa la. Ali be ɲoo haasidiyaa la. Mandinkoo jiyo te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Yaya Jammeh siita waatoo, wolu le ka fo nuŋ. Ɲiŋ siiraŋo kaŋ Mandinkoo jiyo te sii la ɲiŋ siiraŋo kaŋ koteke. Bari Mandinkoo ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ moo-wo-moo kumpa, ali bee ye a kalamuta le. Ŋa ɲiŋ bee konte, nte ŋa a kalamuta le. Ŋa dookuwo ke a kono le, wo le na ŋa a loŋ. Ŋa taransitoo ke banku, sekoo 64 wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Sekoo dammaa 64 wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Sekoo-wo-sekoo ka tiyoo soto a ɲaama, ŋa a bee loŋ. N si a bee konta ali ye. Kaatu ŋa dookuwo le ke jee, ŋa experience. Nte, Bajakunda mu number 1 ne ti. Kuntaya fanaŋ wo le mu number 2 ti. Mennu ka tiyoo soto baake. Pakau Penku, i si a fo number 3. Madina Siriŋ Maas, i si a fo number 4. I be a konti la teŋ ne. Dulaalu mennu ye a loŋ ko n ka 1000 ton saŋ tiyoo to, 1200 saŋ tiyoo to, n ka wolu le fo ali ye teŋ. Fass Njaka Coy. N si a bee konti ŋa a baŋ. Daameŋ ntolu ka tiyoo soto bankoo le kono. Bajakundaa saŋ wo saŋ ka labaŋ jee le transitoo la. N na teesoo n be jee samandi janniŋ n be a baŋ na doroŋ, sama jiyo ka boyi. Waatoo bere sila, ɲiŋ duuma siloo le mu. Jawara naata n na feeder road bondi. I ko i ye manoo laa ɲiŋ siloo meŋ kaŋ teŋ, Jawara le ye a feeder road bondi fo fatoo to baadaa la. Bari OJ Jallow tuloo be n na le. Meŋ be taama la jaŋ a maŋ a kumpa. Alhaji Yaya Ceesay tuloo be n na le. Meŋ be bota jaŋ a maŋ a kumpa. Jawara mansakundaa le ye ɲiŋ ke jaŋ. Ka a fo Jawara ye sanji 13 soto jaŋ. Moo wo moo lafita i faŋ sumaŋ na Jawara la, ko Jawara ye sanji 13 le soto jaŋ. Ntolu fanaŋ ɲanta sanji 20 ne ke la, walla sanji 13 le ke la jaŋ. Ali la keeɲaalu maŋ kidiyaa de. Jawara ye Gambia wulindi le, a londa simpuloo la. Alitolu ye Gambia dubeŋ ne, Gambia te taa noo. Tant que Jawara ye structure meŋ tu jee, ali maŋ bula i nooma, ali lafita meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo te yiriwaa noo la, ɲiŋ ne ye ɲiŋ bankoo faa. Senelaa niŋ wolu faata, bankoo ka faa le. Senoo niŋ wo faata, bankoo ka faa le. Agriculture ka faa le. Waati wo waati, i ka a kanda agriculture ka moto kutoolu le bondi, i ye i janjandi bankoo tonkoŋ naanoo bee to. Agriculture centre soolu to taariŋ. I la centre soolu taariŋ. Gambia Cooperative Union, wotolu ne si ali ɲaajoo fita noo Senelaa. Mansa wo mansa naata ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ cooperative union o loo, Senelaa ali te dahaa noo la. Ali be tara bataa doroŋ ne kono. Mansa te ali dépense noo la. Niŋ i ye a kodoo landi, niŋ wo kodoo be, i ka kodoo meŋ bo ke alitolu ye, niŋ i ye wo dii cooperative union la, i ye cooperative union bula a faŋ bulu. Cooperative union be a be a faŋ samba noo le, i ka i faŋ samba le. A tara central government na bututoo maŋ duŋ jee. Wo million 300 meŋ i be a sika la, i be a dii la alitolu la, i ko i ka a dundi cooperative union, i ka a dundi Senelaa le kunna. A kodoo bee te futa noo la ali ma. Bari niŋ a be cooperative le kono, cooperative union wo le be maraliŋ a la. Ali si tumoo doo bi, ali si nafaa soto wo kodoo kono. Wo million 300. Waatoo cooperative ka dookuwo ke, hani million 50 le fo i buka a soto mansakundaa bulu. Wo motoolu, Mercedes Benz mennu tarata ɲiŋ bankoo kaŋ nuŋ jaŋ, i ye i bee bondi naŋ Jamani. Mamadou Diba, wo le ye motoolu bondi naŋ. Mansakundaa la bututoo maŋ tara jee. Ate le taata a negotiate, because ate le mu nuŋ general manager ti Gambia Cooperative Union, aniŋ Keba Ceesay. Wo le mu a la deputy ti nuŋ. Puru ali si fahaamuroo ke. Senelaa la fahaamu meŋ be keeriŋ. Bari n ka meŋ fo teŋ, Senelaa jamaa meŋ mu keebaa ti bee ye a loŋ. Ali te yiriwaa noo la. Bii tiyoo be temboo meŋ to, daa be temboo meŋ to bii, niŋ a tara cooperative union ne be looriŋ nuŋ bii, ali ka tiyoo meŋ sene, ali be nafaa soto la jee le. Ali ka ɲoo meŋ soto, ali be nafaa soto la jee le. Ali ka maanoo meŋ soto, ali be nafaa soto la jee le. Kaatu cooperative union ye i buloo duŋ a bee le koto. I ka ɲoolu saŋ moolu bulu, senelaalu bulu. I ka muru koteke, i ka taa Jahally Pacharr, i ka maanoo fanaŋ saŋ moolu bulu, senelaalu bulu jee. Senelaalu ka i la profitoo soto, i ka i la baluwo soto, i ka i la kuwolu bee taamandi noo a kono. Bankoo ka dookuu teŋ ne. Bankoo ka dookuu teŋ ne. Dulaa wo dulaa niŋ a niyo le mu. Niŋ i maŋ a niyo dii a la, i te a taamandi noo la. Central government te loo noo la, a ka budget ke, a ko a ka a ke puru ɲiŋ departmentolu bee ye, a te a noo la. A te agriculture, a te budget dii noo la agriculture la. A ye naa muru koteke a ye budget dii senelaalu la. A te taa noo. Tant que cooperative union ali maŋ a murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, senelaalu, ali ka jee feŋ wo feŋ fo ali ye, a bee be ke la bilaa fayida le ti, feŋ te taama noo la a kono. Ali be tara bataa doroŋ ne kono fo duniyaa kili. Niŋ ali ye meŋ dookuu, niŋ ali ye a waafi, a bee taa zero. Niŋ ali ye meŋ dookuu, niŋ ali ye a waafi, a bee taa zero. Cooperative le mu alitolu la sifoo ti, wo le mu ali la bundaa ti. Cooperative Union, wo le ɲanta ka loo bankoo kaŋ, wo le be banku diŋolu faasaa noo la. Senelaalu, tant que Cooperative Union maŋ loo, Yaya Jammeh la a buruka ɲiŋ bankoo kaŋ. Maanoo meŋ bee sotota jee, wo maanoo meŋ bee sotota jee, suukuu siŋata ɲolu la, a bee waafi, fo i ye a baŋ fereŋ. Woto ali si a loŋ ko Cooperative Union, Cooperative Union doroŋ ne be ɲiŋ bankoo faasaa noo la. Niŋ i naata i futata Cooperative Union kono waatoo, NAWEC daameŋ to taata. Mankasiinoolu meŋ be looriŋ, n ka i bee supply le fo i ye faa. N ka tara i la empty land meŋ be kooma, n ka jambandoo jurumi jee le meŋ siyaata toni wini 10 ti. Jambandoo Senegal ka naa le labaŋo, a bee ka labaŋ Senegal le bulu, wolu le ka naa ka a bee saŋ. Gambia buka jambandoo, i ka a saŋ ne fo i ye bataa, a buka baŋ noo. Jambandoo siyaata buloo niŋ siŋo ti. Woto ali si a loŋ ko Jawara ye yiriwaa baa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ali fele, ali bee ɲinata a la, ali ɲinata wo la, meŋ be taama kaŋ nuŋ, Jawara ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ agriculture dookuulaa foloo bee, ɲiŋ suutii baalu bee, mennu bee, i bee tambita nuŋ Jawara la mansakundaa le kono la. Jawara le ye i bee kii, i taata karaŋo la, i naata, i ye ɲiŋ palaasi baalu mara noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ londi baa, meŋ keta cooperative, meŋ keta agriculture ti. Jahal Pacari, Kairaba Jawara, wo le ye a londi ɲiŋ bankoo kaŋ. Jahal Pacari. Gambia bankoo kaŋ jaŋ seko, dépôt 10 ne be looriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ dépôt 10 bee, Kairaba Jawara wo le ye a londi ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye baaraa soto. I ye kerewaani soto. I ye kawuru soto. I ye taa i ye kuntawuru soto. I ye taa South Bank walla North Bank still, i ye dépôt soto Basse Bako. I ye taa Basse, i ye tei Basse la, i ye dépôt doo fanaŋ soto jee. I ye bo jee i ye naa Kudaŋ, i ye dépôt doo soto jee. I ye bo Kudaŋ, i ye naa Tendaba, i ye dépôt doo soto jee. I ye bo Tendaba, i ye naa Saaro, i ye dépôt doo soto jee. Ɲiŋ ne bee keta Jawara, ɲiŋ ne bee loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bee pour que senelaalu sembentuyaa. Senelaa ka sembentuyaa teŋ ne, my friend. Gambia Cooperative Union, itolu le ka maanoo order naa i ye naa. Itolu le ka jambandoo order naa i ye naa. Waatoo jambandi bootoo, i ka a fo jambandi bootoo meŋ ye SSP. Wo mu 100 dalasis le ti, walla 150, niŋ a jawuyaata. 125, 120, 150, niŋ a jawuyaata, dalasoo. Urea, i ka meŋ ke fenkoolu kaŋ, i ka meŋ ke maanoo to, a bee mu daa kiliŋo le ti. Compound fertilizer, compound fertilizer, ate le ka taa, i ka ate le ke tiyo kaŋ. Waatoo ka wo le ke. Waatoo ɲiŋ ne be keriŋ. M maŋ a loŋ fo ali si a kalamuta baŋ, fo ali maŋ a kalamuta, m maŋ a loŋ. Bari waatoo wo le be keriŋ. Saya, kota, a wulita. Waatoo ɲiŋ ne be keriŋ nuŋ. Woto Gambia Cooperative Union, tant que ali maŋ Cooperative Union o loo ɲiŋ bankoo kaŋ, senelaalu lafita meŋ na, i te a soto noo la. Cooperative Union ka business o ka a fayi i ye ne. Cooperative Union ka a la profit o landi a fayi i ye ne. I niŋ mansa maŋ haaju soto. Itolu faŋ ka i buloo duŋ mansa koto faŋ, i ka a faasaa. Jawara ye ɲiŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Cooperative Union be looriŋ a fayi ye ne. Cooperative Union ka dontoroo ke a fayi ye ne. Cooperative ka senelaalu maakoyi a fayi ye ne. Cooperative le ka daboolu saŋ senelaalu ye. Cooperative Union wolu le ka sareetoo saŋ senelaalu ye. Cooperative Union wolu le ka ninsoo saŋ senelaalu ye. Fo i ye project o ɲiŋ samba le, i ka a fo RDP, Rural Development Project. RDP. I ye a londi ɲiŋ bankoo kaŋ under agriculture. RDP, I ye a londi ɲiŋ bankoo kaŋ, under agriculture, i ka taama wo le la. Wo Rural Development Project, wo le loota i ka cooperative faasaa. I ka moolu donto sareetoolu la, i ka moolu donto kuu jamaa la, hani kodoo ka moolu donto a la. Ɲinaŋ na senelaalu maŋ bataa soto. Biriŋ Jawara la mansakundaa boyita, Yaya Jammeh naata, a ye ɲiŋ bee buruka le, a ye cooperative buruka. Wo ŋayi boo le be senelaalu kaŋ. Senelaalu kulloo meŋ be laariŋ ali kaŋ ka wo le bondi ali ye ɲoo to bii. Senelaalu, ɲiŋ ne mu ali la problemoo ti. Cooperative ɲiŋ to maa si loo noo a ye senelaa faasaa. I la kodoo buka bo mansakundaa bulu. I ka businessoo meŋ ke, i ka tiyolu meŋ saŋ, i ka a waafi GPMB ma. Niŋ itolu ye a saŋ senelaalu bulu, ite ye a waafi GPMB ma. I la profitolu, i ka meŋ make jee, i ka motoolu saŋ wolu le to, i ka i la dookuulaalu joo wolu le to, i ka cooperative taamandi wolu to, i ka jambandoolu niŋ maanoo saŋ wolu to, i ye a samba naŋ bankoo kaŋ, i ye senelaalu sika, i ka i donto wolu le la. A daa diimaa la, maani bootoo dalasi 90 niŋ dalasi 5, fo dalasi 80. Cooperative headquarter jamfaŋo to. Niŋ i ye a samba sekoo to, i be a waafi la jee dalasi 95. I ka transport le bondi a kono, wo le ye a futandi wo to. Maanoo daa te jawuyaa noo la. Cooperative ka maanoo samba naŋ ne 14,000 tons, 5,000 tons, 12,000 tons of fertilizer or 12,000 tons of rice. Cooperative ka a samba naŋ. Ɲiŋ ne ye senelaalu feeboo. Bari agriculture kenseŋolu be looriŋ. A maŋ tara Fani City kaŋ. A maŋ tara Fani City kaŋ, a maŋ tara Kurujuŋ kaŋ. Senelaalu ye. Niŋ i ye feŋ feŋ fo ali ye, m be senoo yiriwandi la, a te yiriwandi noo la. Tant que i maŋ cooperative union loo. Niŋ i maŋ cooperative union loo ali tolu ye, senelaalu ye, ali lafita meŋ na, ali te a soto noo la. Ali ŋa ɲoo understand. Bankoo ka taa ɲaameŋ, ɲaŋ na a loŋ na le. Ntolu, although m maŋ karaŋ, bari n tara dookuwo kono, ŋa process ke le. M bulata a kono, ŋa Gambia tonkoŋ naanoo bee taama. Ɲoomi bankoo dammaa sekoo 10 ne be jee. Ɲoomi dammaa dammaa sekoo 10 ne be jee. Waatoo Gambia muumoo bee kono, niŋ i ye a bee rawundi, i ye a baŋ, Ɲoomi le tiyo ka siyaa bee ti. Ɲoomi, jee le tiyo ka siyaa bee ti. Walla cooperative niŋ a be kodoo samba la, Ɲoomi ka meŋ soto, dulaa kiliŋ te jee meŋ ka a soto. Ɲoomi dammaa, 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 i ka toni 10,000 dookuu tiyo to, Ɲoomi. Gambia senelaalu, i ye a loŋ muŋ ne mu ali la problemoo ti? M batu ŋa naa ali la problemoo daa yitandi ali la, meŋ ye a tinna senelaalu bulata koleyaa kono. N lafita wo problemoo le daa yele la ali ye bii, puru ali ye a loŋ ko ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne ye a tinna senelaalu bataata, ɲiŋ ne ye a tinna fuwaaroolu bataata. Gambia, Jawara la mansakundaa kono nuŋ, Gambia Cooperative Union wo le be looriŋ. Wo Gambia Cooperative Union, Jawara wo le ye a londi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye a londi senelaalu le ye. Aduŋ biriŋ a ye a londi senelaalu ye, bataa maŋ soto koteke ɲiŋ bankoo kaŋ senoo la karoo la. I ka ninsi daboolu dii moolu la. I ka moolu tomboŋ saatewolu to. I ka i samba Agriculture Training Center. Niŋ i ye i samba jee, i ye training ke jee. Niŋ i bi naa, i ye daboo dii i la, i ye ninsoolu dii i la. Niŋ i naata, i niŋ wolu be tara dookuwo la. I ye donto a la, i ka a domaŋ-domaŋ joo. I ka dookuwo ke i la kunkoo to. I ka dookuwo ke saatewo moolu ye, i ka i joo. Jawara ye ɲiŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Biriŋ a bota jee, Tiya Turoo, mankasiinoo la, a ye loo bankoo tonkoŋ naanoo bee to. Saatee wo saatee, niŋ i taata jee, i be Tiya Turu mankasiinoo tara la jee. Niŋ ali ye ali la tiyolu busa, ali ye a sodi bootoo kono, ali ye a puudar, ali ye a dundi mankasiinoolu kono, fo janniŋ sanji foloo be sii la. Tumboo te a muta la. Feŋ wo feŋ te a muta la. Jawara le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambiyankoolu, ali kana ɲina meŋ tambita kunuŋ. Senelaalu faŋolu ye a loŋ meŋ be keriŋ nuŋ kunuŋ. Senelaa fuwaaroo maŋ siyaa nuŋ waatoo la. Muŋ ne ko Senelaa fuwaaroo maŋ siyaa? Senelaa ka baluu le samaa kono, a ka baluu tilikandoo kono. Wo samaa kono faŋ niŋ a siita, coopérative ka wuli ka naa ka moolu donto, Senelaalu donto, niŋ i la tiyoo saŋ i ye a joo. Wo bee keta Jawara la jamaanoo la. Ite loo la mansakuntoo, cooperative society meŋ be looriŋ, i bi taa wolu to. Niŋ dontoroo siita, i ye ali donto. Niŋ i la tiyoo saŋ waati miŋ na, i ye a joo. Wo bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto Gambiyankoolu, ali kana ɲina. Saayiŋ niŋ a tara wo coopérative faata, niŋ a tara saaroo fanaŋ faata, silaŋ Senelaalu, alitolu ɲaŋ na jiki la muŋ ne la meŋ be alitolu maakoyi noo la? Mansa ye feŋ wo feŋ fo ali ye, i ye ali neenee le. I te a ke noo la. Coopérative, mansakundaa te a balundi noo la. Coopérative, walla Senelaalu, mansakundaa te Senelaalu, i lafita meŋ na, i te a ke noo la i ye. Senelaalu, ali lafita meŋ na, mansakundaa te a ke noo la ali ye. Mansakundaa si muŋ ne ke noo? Cooperative society, cooperative department, cooperative union, wo le ɲaŋ na ka loo bankoo kaŋ. Cooperative ɲaŋ na loo la bankoo kaŋ. Niŋ cooperative loota, cooperative ka a la businessoo ka a fayindi, i niŋ Senelaalu, itolu niŋ wolu le ka diiloo soto, i niŋ wolu le ka dookuwo soto. I si maanoolu samba naŋ, i si jambandoolu samba naŋ, fo ali lafita meŋ na ali ye a soto. I si maanoo bondi i ye a samba sekoolu to, ali ye taa sekoolu to, ali ye maanoolu saŋ jee, bataa te ali kunna. I ye sareetoolu samba naŋ, ka ali donto sareetoolu la, ka taa sareetoolu bondi naŋ Senegal, ka i samba naŋ, ka cooperative, every cooperative societies, i ka sareetoolu samba a bee to, i ka moolu donto a la. Waatoo moolu ka taa bush collection o faŋo ke wo sareetoolu le. I ka moolu donto ninsoolu la. I ka senoo ke wo ninsoolu mennu la. Cooperative le ka wo ke noo. Bii, niŋ mansakundaa ko a be wo ke la, i te a noo la. I te a kodoo soto noo la. Cooperative ɲaŋ na loo la. Niŋ cooperative union maŋ loo, Senelaalu lafita meŋ na, a te ke noo la. Haa. Ɲiŋ cooperative mennu be, i ye miŋ sekoolu mennu loo teŋ, wolu maŋ tara cooperative union. I ɲanta cooperative union le ɲaŋ na loo la, i la kampoo le ɲaŋ na loo la, i la motoolu le, i ɲanta i fansuŋ motoolu le soto la, i ɲanta i fansuŋ kodoolu le soto la, i ka businessoo ke kodoo meŋ na. Senelaalu, ali si naa a soto, ali be meŋ soto noo la, ali si naa a bula dahaa kono. Patanka wo le maŋ ke, bataa doroŋ ne be keriŋ, bataa doroŋ ne be continuer la, fo janniŋ duniyaa be kili la.